Nah, itu membajak sawah itu. Bagus sekali. Oh, sawahnya dibajak supaya panen. Ini mau ditanami lagi, mau ditanami padi. Sawah-sawah sudah dibilang mesinnya. Itu kayak numpak mobil mewah itu, enak sekali. Tukang traktor sangat profesional. Jalan enak banget. Traktor sawah. Wow. Kon mangan dhisik, makan dulu istirahat jam 12 siang. Ya, itu yang punya sawah itu nyuruh makan dulu. Yes, jangan lupa subscribe, like, komen yang bagus-bagus guys. Oke guys. Oke guys. Ala katur guys. Ya, itu mau berhenti, karena mau iya diputar lagi, iya kayak motor mau melewati. Lupa lihat orangnya. Yes. Menanam padi di kebun kita, di sawah kita. Ayo. Nah, itu bego lagi guys. Oke guys. Itu kayak mobil balap guys. Kayak mobil balap guys.
sekali guys, enak sekali guys. Oh, yang nyoting sampai lupa. Sekali itu kayak mobil balap Michael Schumacher. Oh, putar lagi guys. Ya diputar lagi kayak Michael Schumacher membalap ya. Leparjo Schumacher, iya, belok lagi, Leparjo Schumacher, iya, belok, iya, belok lagi, Leparjo Schumacher, itu sangat bagus sekali. Nah, ini dia, Leparjo Schumacher. Ayo Leparjo, tunjukkan pesonamu Leparjo. Ayo terus. Ya, ini mau selesai dan akhirnya mau ke garis finish. Setelah itu ditanami padi. Oke guys, ya terus guys, belok Leparjo Schumacher. Iya. Oke, Leparjo Schumacher mulai menstabilkan gas, lalu ya Leparjo Schumacher belok lagi, Leparjo Schumacher. Iya, oke, lalu dengan sangat apa nyetrum panasin ini. Oke, mulai bagus sekali. Iya, belok, iya, lurus terus dan oke, akhirnya selesai. Ini mau selesai, mau ditanami padi, akhirnya oke, dan akhirnya ini sudah hasilnya sudah bagus dan mau ditanami padi. Hitungan tajam 360 detik ya, lupa saya. Oke, dan akhirnya ini sudah selesai. Nah, ini jagoan saya ini ya, ini Alphard Raikkonen ini baru datang. Oh ya, ini namanya Alphard Raikkonen. Nah, ini penggila traktor. Oke, Alphard Raikkonen baru datang. Oke guys, aman guys. Aman guys. Aman guys. Ngalele. Aman guys, Leparjo Schumacher akhirnya selesai. Dan ini Alphard Raikkonen ini. Wow, Milan. Selesai. Dak.